And now it's time to color painting, guys. देखो, गौरी को कलर कर रहे हैं, रॉन्ग। पेंटर हो गया हम लोग आज तो। Wow, Gauri ma sundur. Color de sabi na. Ya khatarnak painter hole se moikhan to. Hey guys, good morning and welcome to our channel. Apni khan ke aji ekta ki kobo se, like, aji kote kote la itu vlogs type te bi nohoi, ini ghor la family video type te hobo. So this is ami khan la room, mane ki kobo, common room ase. And etia aji ghor te program ina bi nohoi hoile bi gahori chutu ekta 1 saal ba pali na dangori nohoi to ki kuribo rakhi na etu ba aji morai na khai dibole ase taike. Ahibi dikhabo. Ehe, आज का स्पेशल यहाँ पे है गाइस, सफा कर रहा है इसको अभी। और इसने खून कर दिया, CID बुलाना पड़ेगा। दया, किधर है तू? Aji to itu dikhi na guys, thuk pani nolabi de, aur tasty hobole ase. 1 saal ba pali ase bhai. अभी इसको ऑपरेशन कर रहा है, डॉक्टर साहब आया है। कहाँ से आया है डॉक्टर? हम लोग का डॉक्टर सर देखो कैसा ऑपरेशन कर रहा है। And guys, itu ami khan laga pani tanki ase, itu motor ase, pani yate para tani na ulai, itu bitor te ase. 1 saal ba pali ase, dangori nohoi, ki kuribo? Khai diba. Jerry, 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 tate ase, Jerry. Ei je, jao. Kiba ekta ani diba, etu rakhi ase. Dekchi, dekchi, dekchi ekta ani. Hoi, etu hoise, anibi. Di de. This is small. Cup chutu ekta dibi part. Etu kua kot dangor hobo etu? Na. Anibi na, anibi na, anibi na, pa. Kun ulabole ase. Kun ulabole ase. Kheli ke ekbar khabole hoi jabo. Hoise? De, color paint kuri dibi, color paint. And now it's time to color painting, guys. देखो, गौरी को कलर कर रहा है, रॉन्ग। पेंटर हो गया हम लोग आज तो। Wow, Gauri ma sundur. Color de sabi na. Ya khatarnak painter hole ase moikhan to. Wow. Yate, yate, yate. Yate dikha. Hoise, kori. Gauri. Yes. Kiman sundor, age te kiman biya thakise, eta sabi to iman sundor. Yes. Hoise. Chalo, dismantle kuri dibi etia etu ke. Moi tu najane de gahori dismantle. And guys, Niyong ahise gahori khabole. Gahori khabo na? Aru tui ki khabo? Joldi kobi, joldi kobi. Abe. Moiyo mangso khabo. हाँ? अभी dismantle कर रहा है भाई। Asol to bura khan ba katibo lage to, gahori to bura khan katiya mile. Hey, kot jai ase, kot jai ase? Etu khabo na etu? Khabo? Etia uthise? Aha. Iman chutu mangso bi imane ulaise kua. Iya. Khabole enika tasty and yummy hobo aji to. Moi to khali mathai khabo. Moi ekla ba matha ekla khotom kuri dibo aji to. Aru mangso katibole taike matise bahar ba. Aru etu ase chairman to aji la mangso la aru gahori festival aji to. Aru etu rakhise. Ki rakhise? Kon aru etu ki ase de, kolija is the kolija. Oh. Anibi, sob anibi. Aji moikhan family, duita, tinta family, tinta charta family mili na tasty para khabole ase. Apni khan bi ahi na try kuribo pare. And etu tu etia emergency pakai na khabole la kati ase, dekchi te hali ase. Oh my God. I love you, kobi to. Olop jur para kobi na, I love you. Guys, age te katia la gahori tu ena pakaise, moikhan tu local made. Moikhan nijor la style te pakaise, aru etu khabole ase etia moikhan sob. Khabo na? Moikhan sob khabole ase. Oi, tui khabo na? Etu khabo na? Etu khabo na? Khabo na? Mola, mola. Kina ase mangso, kina ase? Iman bhal de. Iman bhal na? Kaisa hai mangso? बहुत अच्छा, बहुत tasty. बहुत tasty है ना? Mara. Aru tai ba sob kurise. Operation master tu yate ase. Koa nishina guys, aji tu family picnic ase. Etu Peter aru tui Chinglai na? Kina ase sabji? Mangso kina ase? Aru etu tu sob manu jane. Moikhan laga Jerry ase, Tom and Jerry. Khali tai Jerry ase, Tom tu nai. This is Chong Chong, this is Nyong. Ya, tai tu khotom bi hoise. Manu khan family picnic tu jungle te jai, moikhan tu ghor te kuri ase. Wah, dekchi khotom hobole ase, guys, bishi taste para pakai na ase aji to. Guys, guys, ek cheez dikhayega aap log ko. Ami khan local system kiba kibi bonai ase. Aji gahori mangso age te pakai na khaise na. Itu laga aru itu pata te bandi na pakabole ase. Piche te pakai na complete hoile apni khan ke dikhabo. And the guys, sabi, ami khan itu ke koi anpot yate pakai ase, age te pata te bandi na dikha khan tu yate pakai ase, jui te ekdom organic pakai ase, guys. Moja hobo khabole. Oh my God. Ekta yate humai ase, aru duita upale ase. Ekta aji birai dise. Joldi dangor hobi, Christmas time te khabole. And guys, now it's time to khabole laga time hoise. Sob paki kina complete. Itu ke unboxing kuribo. Koi ekta olabi to. Are, Niyong to unboxing kuri na khotom. Abe, bhai. Oi, aru sabi takhan bi khai ase ko. Oi, tumi khan ki moi ke nodi na khai ase. Wah. Jerry, come on. Jerry, come on. Jerry lukai ase tate. Khai na tai tanki full kurina lukai ase. Ite bi, ite polai ja ase. Abe, itu duita to khai ase aru. Khabi, khabi. Ene koise khabi. Khabi. Etia try kuribole ase. Try kuribole ase. And guys, itu ase aji laga special dishes, guys, guys, guys. Itu khan ase gahori mangso, sob kolija khun sob mix kuri kena banaise de, khabole over tasty ase. Sorry guys, adha para dikhai ase. So, imane thakise aji la video. Next video te log pabo. Bye bye, guys.